Jatano khurumka ang Akash no atia ang Tesh Donpur constituency ni kaisa tiprasa ang YouTube o buino Dr. Biswajit Deborma buino auto bangman no bunyai ang bo bai contact khaini thangnai 23 tarik Donpur 23 tarik November o ang bo bai kurung mani bisingtui bo ani arni 24 tarik o khe ani arni rang talangka rang process hajar kaisa talangka tai ani documents janang mani abo nakha nahanai bo no call khaimanla miapro everything ang call khai tongkha call khaimanla ani number no si block list e khiklai rekha do block list e khiklai robai nyai aboni pore WhatsApp tui bo call khaika ang WhatsApp tui call khaimani pore khe WhatsApp tui khe call receive khailia tai kono response khailia ta abono ang ani kaisa kopungmung ang thokajak tui haike tai joto tibrasara thokajak di ang khoroksa Tesh Donpur constituency ni borok abono ang bui hai auto chalogui chana musungmani cha hinkeba bono mangna zero down payment no bangman nungmani ba angbo made mano hiningnai rei nakjaklang angbo thokajak haike bahike bukha kosto nango hingke angle khoroksa tangui chana boroksi hainsi bono rang hajar kaisa onek kosto khe rohonka abono takhok bukhukjang please norok bo ta thokajak baidi ang thokajak tui haike abono hambai।